Reintegrado, Mr. and Mrs. Domingo Reintegrado and family, Mr. and Mrs. John Kiton and family, Mr. and Mrs. Renaldo Bigalangco, Mr. and Mrs. Rolando Bigalangco Sr. and family. Kastamet ngintay ikalaragan dagiti minminatay tayo, Isuda Segundino Reintegrado, Damasa Reintegrado, Roger Galangco, Andres Cardona, Solpicia Cardona, Rebecca Gauran, Maria Elizabeth Inventan, Caroline Gasalao, Felix Gasalao, Natividad Gasalao, Francisca Gasalao, ken amin nga minatay ti Gasalao ken Galangco family. Tumakdar tayo. Hintayamin ikanta. Sakiti natin ni Jesus ti suruten tayo amin na may maysa intayamin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama ti ayat ken itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dako makada kayo. Kakabsat dagiti panubok problema pagharikutan iti biag tayo. Ited ti Dios tapno agbalin tayo nga natibker umunad ti pamati pumigsa iti langan-langan tayo iti tunggal maysa ken iti Dios. Kadagitoy nga panubok agkamatalit tayo ti bilag ken grasya ti Dios kada tayo. Tapno nga maikarita ang makiranod, iti dahil tinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ragsakem ti agtaan ti kararuan dagiti napudno ken ka, tulungan na kam kumangarod nga agbiag iti kasta kinasimpet, tapno kan kanayon laeng nga agtaen ka iti uneg ti puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di maibasa nga adaw ti libro ti Henesis. Binindisyonan ti Dios ni Noe ken dagiti anak na ket kinunana. Aganak kayo iti adu, tapno agwaras dagiti kapututan nyo iti amin apaset ti daga. Kabutan da kayto dagiti amin nga animal, tumatayap ken ikan. Mayawat da amin iti turayo. Ita, mabalin nyo si daan dagitoy. Kastamot dagiti na lang to amula. Itid ko amin dagitoy at taraon nyo. Adalaeng banag asaan nyo akanen. Ti karning adda dara na, ngamin, ti biag adda iti dara. No da siya sinuman amang patay iti tao, patayet met. Patayet animal amang patay iti tao, patayet met ti tao amang patay iti padana a tao. Siya sinuman amang patay iti tao, patayon tumet ti padana a tao. Ngamin, naaramid ati tao akas iti Diyos. Masapol nga ado ti anak yo, tapno agna ito dagiti kapututan nyo ti amin apaset ti daga. Kinuna ti Diyos kininuwe ken kadagiti anak na. Ita, makitulag akon kada kayo ken kadagiti kapututan nyo.
ken kadagiti amin asibibyaga paraswa, dagiti amin a tumatayab, dagiti amin nga animal, kadagiti amin a kinadwa marimwar iti bilog. Dayto iti pagtutulagan tayo. Ikarik nga wantong tilayos amang dadal kadagiti amin asibibyaga paraswa, awantong tilayos amang dadal iti daga. Kas pakakitaan ti agnanayon at tulad ko kada kayo, ken kadagiti amin as bibyaga paraswa. Ikaabel ko ti bulalayaw ko iti ulat. Dayto iti pakakitaan ti panakitulag ko iti lubong. Ti sao ti Apo. Manipod langit ti Apo, tinangawan na ti daga. Kabuteng dagiti nasyon ti Apo, kaamakto dagiti amin nga ari ti bilen na. Inton bangunan namanen ti Apo ti Sion, ipakita nanto ti kinadayag na. Ipangag nanto dagiti nabaybayan at tattao na, ket dinggen nanto ti kararagda. May surat to daytoy nga agpaa iti sumaruno a kapututan. Tapnoy daydayaw to dagiti tattao ti dipay na yana. Tinmawag ti Apo manipod nga to anasantuan ayan na. Manipod langit tinangawan na dagiti daga tapno imdingan na ti asog dagiti balog. Ket tapno mawaya-wayaan na dagiti nakiddeng amatay. Iti kasta, ipakaamunto dagiti tattao tinagan ti Apo jay nasyon. Agyaman danto ken kuana ijay Jerusalem. Inton agumong dagiti nasyon ken pagarian nga agdaydayaw iti Apo. Ti Apo da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purok ti Cesarea ni Felipe. Ibagayo man kanyak sinaludsod ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Si asino at kano ti panagkuna dagiti tattao. Si kakano ni Juan Amamunyag insungbat na. Kuna dagiti dadduma si kani Elias at dapay nagkuna amay saka kadagiti profeta. Ket da kayo met sinaludsod na si asino at ti panagkunayo. Si kati Kristo insungbat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan na ti kina si asino na. Impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na ang masapul nga agsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Syento dagiti panglakayen, dagiti pangulwen apapadi, kan dagiti mamaestro ti linteg. Mapapatay to ngem agungar tumet laeng kalpasan ti tallo nga aldaw. Nalawag ti panangibagana kadakwada iti daytoy. Isot gapuna nga inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na ket pinirring na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywan nak satanas kinunana. Ta saan ati pagayatan ti Dios ti pampanunutem no di ket ti pagayatan ti tao. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypay ken kao Kristo. Kamuyo mat ti bulalayaw. Wa
Di man ubing kami, di mo niya nga pamati nga, no kano idapol mo ti bugoong di kam sa ka itudod di imam ka kilo. Kung kaya mo yung mo niya, pinada siyaw. Nga, makoneksyon na. Kadibot ko nada, yung kadanaw na di nagdiswan na, ada kano balito, kapadaya kang napadaya ay kamadano mito yan, di mo madandanon. Rainbow nga rod, kadi drizzle, di yan Kuati arbis de jay, di man de jay ko na ke iso ti agriflect de jay ko ke sumot ti kunan nga covenant anya ti covenant katulagan nga hananton nga layosen ti daga de jay ti katulagan nga ipasdek ko ti bulalayaw hananton nga layosen ti daga kaditoy mat dadtoyan dati paggugubatan niyo nga kunana mabalin nyo akanan amin nga animal malaksid ti awan ti dara na. Nyata animal nga wandara na. Mistake na rin yung interpretasyon. Kasi ko na nga agsida iti dinardaraan ko na daghan malaksit ti awan ti dara na inya ti animal nga awan ti dara. Ti dara ni bagbaga ng tao di niya kumati biyak po unti biyak po na. Ke ura jibok to ka dan sama dara na ha. Iso nagpaksil kayo, nagkilaw kayo, nang kay dinardaraan nang kay may salakan. Kuwan, adamo dara ti may bulilitaan. Pinadarayaw. So, sinsida kayo la, mapang ka dyan pero. Interpretasyon dayta nga makan, dinalusan nan, idin ni Apo Isusen, anya ti kunana idin, dayto lenteg na kini Moses dati idin niya. Nga lenteg na may naitag kini Moses, ngam idin ni Apo Isusen, haan nga ti makan, ti makatulaw iti tao. Dayjay sa agga po iti niwat na. Kapang panunutag si daan niya si dayo amin nga animal kunana. Sapay uyawon da kami nga agsida tingyaw. Ito mamit si dayo nyo amin kunana kakay man niya kulit agituno kay tuman ti alibot jak pinakaraman. Apay nga wong pinang padas. Kasi dayo nyo amin kunana awa mo mailaksid. Alutiin si dada mo, ang gagama, iti Thailand, kaya ganap na pa di Thailand, ay tungtuno na kita, ang gagama kata, nanya na ganan, gayaman ka, nagimas mo pa ng mut-mut-mut da. Depende lang ang di lugar. Na kayo mo ka, nagsosyal kayo, yeah, kung kula kayo ko. Da kayo at pagpilyan nyo da kami gabing, timakan di ayan mi, awan ti choice mo. Ti salud-sudam no, adawon no, awan ti si dayaw. Adda si dayaw. Buggoong antay, awan choice mo, awan pagpilyan. Katatakan kunana ka si dayo, amin kunana mo. Nglenteg ni Moises dayta, depende di kultura nga dimak kilan ha. Tada tayo ako nagrawot tayo ti maboy ha. Magda nagungi ka, napupuoto mo. Tansyaang, nakapartidan, intan paray. Kita sagot nga, nga sa dala umay no, agin mumukat na nakaturog ha. Kung karana nga magisasamulan. Kaya kada kita Muslim ke kagura da. Sa Batista da kayat niya. Kada tayo ka bagay ayat tayo mo. Kada mo da kita lugar nga tibaka kanyada ka kasla Diyos. Iti India. Handa nga sagidan ti baka. Uri sang doon na uno kanda kalsana. Handa mabalin ta kasla na secret kanyada ti baka. Isunod nga po kumano ito'y masilag ti na nagyan ang daadan kin iba ka awang kumaan ng mansanas at apayan nakita na taulag at tinunod ako man. Sabtang ita ko awana na pinulutan dan. Ha nga di jay ti kunana di jay ni ay Moises di jay ngam tinapatpatid anya di jay haan awan tinarugit meaning awan tinarugit ni paulag ta pinarso ti Dios na amin kunana. Katata, mapantayo na iti Ebanghelyo. No, kitaan nyo di umuna nga maibasa, kini ti Ebanghelyo, agkonektar mo laan na dyan. Binilin ti Diyosen, idi imayon ti nagbain niya na ganan, nalayusin ti tao, nagsao ti Diyos kini Moisesen, imbaganan, mapang kayo, aganak kayo iti ado. Pag niya na ganan, sakupon nyo ti entero alubong. Kagaputa dahil nga nakasakop tintero nga lubong at dapay laang na isursurot isugurod nga nadusa na taman nagbasol ti tao niya na isursurot dahil nga basol
Tadi jay dagitahan nga mamati ti Dios isu jay nalmus da amin. Kada jay danom nga nang dalos ti lubong dinalosan na dagitay nga mamati isumot laeng napanmut kini Apo Jesus anya jay mag nga danom haanan nga dakkel nga daong haanan nga sa ngalubungan no di kay jay basulen na ibuyat ti sa ngalubungan anya jay danom ti bunyagan. Nadalusan tayo matang iti danom haanan lang nga haanan ang daytay nalmus nga gaputan na dosa no di tatan gaputi danom nga dakkel anya dito nga danom ti bunya nawaya-wayaan tayo meten iso nga awanen day nga lunod ti basol tilaangan basol kanya tayon ke iso day jay laangan personal nga basol awanen ti sapasap tapaya gaputi bunya nga inted na inlungalong na iso nang dalos kasi sino day toy sinaludsod ni kay Kristo kadakwada si asino ti panagkunayo kunana si kakano ni Elias si kakano may saka kano nga propeta ganyan ti kunana awan pangibagbagan nyo si kati Kristo ay kahit nga sa uwan si kati mangisalakan si kati mangdalos ti lubong kita tamet iti adda mga panawon tayo adu ati kalaban na no idi dagiti ti pala problema dano idi kumakmakan na-istrikto da pa ti panagbugbuggo, na-istrikto da pa ti panagtrabaho, ti aldaw ti panaginana, dagijay pa ti focus da. Tatan sa balik focus tayo, anya ti focus tayo. No, ni Kristo mula ti ada ti biyak tayo. Iso ka diti kangangatuan nga kangrunaan kanya tayo. Dagiti sakramento na inawat tayo, napasanto tayo. Ado dagiti agpabunyag. Ado pa dagiti makaawatan. Ti kinapatag ti sakramento tayo. Umayda. Ngam nga nabunyagan tayo. Mariri natin kadi nga iso ti kangrunaan iti biyag tayo. Tanudad dumaan niya mga aga. Unday ta. Tataag technology. Sanikwa. Pamadayaw. Panaki niya na ganan. Panagitinang si kay gaslang makiris-iris tayo tama ti ammo tayo no sikat ka nalaing ka nangabak ka kukam ti lubong haan agkam kamali tayo haan nga ni Kristo ti priority tayo daduma nga dapat ka sarsalita tatay nga may nga manang kumusta mo ti jay ayan nyo kas dilat tamot apo maya mo kaya na pagtungtungtungan mi kumusta dagitay ijay sisayaw isulat ta apo handa nga agornos apaya anya tiriri da kwarta kumusta kay man so ti bagbaga nila kay ko idi ko nanak hanggang agpungpungtot na wang kwarta ti kwarta maberoka ti kwarta anya na ganan mapukaw sabagay in general sa mo ti babae na wang kwarta nga kag mumuryo tawag tayo na kwarta kas labasol ti lubong nangarunan nila kay na abang mo maikuha na ata into by to na matan. Kadi ka na nakabuhan. Nadagduma gamin. I-sacrifice mo di relationship yo. Gapula ang iti sanikwa. Nagmayat mat ati trabaho tayo nadagduma. Ito'y mayat mat ati jay trabaho. Ngamnohan nga nakakano nadagduma. No kurangan. Agpungtutan. May sakripisyon di dyan. Relasyon. Yung panagpipili manan. Yung pagkatawang pa ilati kakapitado daduma, di jila ang gapoti prinsipyo, gapoti kung kuna tayo nga prinsipyo nga kilo, oray madiman, isakripisyo tayo di relasyon. Sanikwa. Imagine ka, kabsat mo, kasinsin mo, nabayag mo ang kaaruba, nagrigrigatan dagiti apo miyo, tatad isakripisyo yung di nga relasyon, hangkay agsarsarita. Gapulat di dayta sa dagangah mo maitugot. Anya ko man, in sakripisyo day dyan. Nudagduma dagito ti mga agaw kanya tayo kin ni Kristo. Nada nakapasakit king ka, kinagkamalin. Pakawan mo di mo't agpakawan, Father, oray pay. Kasaritang lata, organ nakakasarsarita, kasaritang lata. Basol na, isunan, bas basol no, han na ka nga. Masaksak tanak mo, tangsit ka mo, Hindi nakakasarita, kumarit ka mo, tangsit ka mo, Kasarita man lata. Anya maksay kanya. Sabagay nagnginat ni Pride nga magatang kamkamang lataw siya to original lataw. Hindi dyan, nagagduma, dati nagbabasitan nga banat.
We sacrifice people. Hindi tayo sakripisyo tayo ti tao. Ano patig tulat ta di relasyon tayo. Di kina Kristiyano tayo. Nga. Nagrigat kaming erikong siya na dadungan. It's not because of your profession. Kapag ada profession mo, feeling mo na nga. Damor ko ada profession mo ka. Damor nga mga Kristiyano ka. Nababa ng kabasit na paraburang ka, nakdakkel tinawid mo, mas nanganga, haawan at nanganga to. Damor kumaanga tumulong ka. Nagrigat nga panunutin, padi ka, handa pa'y marik na nga Kristiyano ka. Kanya nga rodan. So, nakman tingitingan mo, Kristiyano akto pa'y nuhana, gawin akto. Pag anak mo nga Kristiyano, orga niya, wala bunyagan ka, Kristiyano ka, di ka, babalin mo, di ka tataong ka, maibagay ka din. Wano, aduti ang aramadam ka mula, makaikalmag ka, tikapsat mo, makadadaan ka, tikapsat mo. Iso manudad duma ko na, siya sino akti panat ko na yun, ni Apo Jesus na ron. Siya sino ni Apo Jesus ti panat ko na tayo, iso ka di ti Kristo tayo. Wano ang agawang ti sa bali. Wano ti pala pag-aapaan tayo, nagsida ka ti dinardaraan. Nagadunga obraan tayo nga, nagadunga misyon tayo nga tumulong ka, nagadunga misyon tayo nga mangisak na tinasaya at di pala pa nagapagapaan tayo ka, no anya ti kang kanang sipsiputang no nagayawid. Nagadunga trabaho tayo nga sa bali nga mangi paunag ti pamati, panang tulong kini kamsat ka, ti pala berbero, kasalaman laki na gayay, pariseyo, hindi pa nawon niya po Jesus. At agasan lang di masakitan, paralitiko, kada bulsikan, kada umulan, ti pala berbero ka na, aldaw ti panagina na. Haan na di jay ayak, nagadda yun. Kano daduma, kas jay tayo umat. Haan tayo makita, haan na rumor di kina Kristiyano tayo, ta nakapokus tayo, kada di tayo, art-art ti biyag na hambang nga iso ti importante kada tayo. Nagmayat, pampanunutin ko man, nagmayat ko mga nga ti kangunaan lata at relasyon tayo ti kabsat. Kas anong nga isakit ni kabsat, kas anong nga iwara ipakitam ti kinapakumbaba, kas anong ipakitam ti kinalinten, uri nagbasol ka mabaling ka nga agsubli. Kas anong ipaiparin ng lata kini kabsat mo, ti panagisakit mo. Dahil di kung kunatay nga sika ti Kristo. Sika ti mangisalanan kanyami, sika ti Kristo mi. Gaalwadan tayo ato nadaduma ko maaga, gaalwadan tayo ato nadaduma ko maaba. Panagidaton, ti Diyos sa pumay kumar. Tugaw kayo. Tuy datong ni etawa eternidad. Sapay kumatamay kami. Amay datong Irabaw ti altar na. Dahil tinapay na isabot ni Kenda. Awan idayaw na, awan tilidnos na. Di amay kariya, may datong di kadaya. Apat na idayaw ni Kenda. Diyos sa buhay kumang, tuy datong ni ketawa eternidad. Sapay kumakamay karin, amay datong tirabaw di altar na. Nadarana amang te Di kang mawang tumawag ken mabisin dito'y daga nuwag talek kang tumakdarte
tayo kakabsat at tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay dayawan ken pakaigloriyahan tinagan na ken kasta nagapakimbagan tayo ken di kadarupan kinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad ako tadalusan ken pabarwen na kam daytoy a sakripisyo ket agpaay kumapa kagunggunaan dagiti adtong paliti pagayatan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dako makada kayo. Kita ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na yo may karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin gadag nanayon a Dios. Kaidinto asan mo masapul ti panagdayaw mi no pay kasta. Impaay mo aso balitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pa kay salakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso may tantanok ken ibunan nadda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles. Ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti apo a Dios, dariti amin apaswa. Ti langit ken daga, naknuday ti pakay dayawan, Hosana iti kangapwan, madaydayaw, ti umay tinagan, ti apo, Hosana iti Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarot, ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kada dito'y adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy kada ito iti bagi iso may yawat to amay paay kada kayo. Kasta met akalpasanday di pa nang rabiida na ngalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati, pagbayan ti krus mo, kaya ka panaguma, inakamin salatan, si kanan. Iti marot pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam ken katayong paay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi ako, tada kami makirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parairayon kayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong karanyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyar. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios.
ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y kada, magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyot ti Espiritu Santo, iroknay mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumtay kumakikariya, matupal kumatinagan mo, dito'y nagaakas sa dilangit. Itdan kadakam daw ito'y, itanen mi ti patinayon aldaw. Pakawanan dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Dinamamet baybayan mo manuluti sa lisog sa salamat ng magdalida. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong kataasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngiti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanang namarin mi. Kaniti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Upang dituray, nakabalikan tayo, O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya naggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, nurigat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo kapya. Sa mga nagkakita sa basol ti lupo makasya. Order ti Diyos sa mga ikakagit sa basol ti lupo makasya na kami. Order ti Diyos sa mga ikakagit sa basol ti lupo itden panakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat ka rin ti basbasol ti lubo, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may tarino, may katanya, kung ti may salahin na sa umabay. Tiyaya, ti Diyos. Diyos pa ka
Kalpasan di panangami iti langitan na taraon ipaay mo kan Apo, takan kanayon na tarigagayan mi ti tinapay ti biyag gapo ken Apo Meso Kristo anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at dako nga kada kayo. Bendisyunan na kayo ti man nakabali na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nagpasen nila Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagiti ubing umay kay agbles mga ala kayo ti asistensyayo aging gana ti grade 6 Apo nga grade 6 nga agpababa ta addan to sukatan tayon to na Children's Festival. Grade 6 ang pababa ka sa ubeng. Ubeng. Purnungan niya, what? Purnungan niya, wala. Purnungan niya pa sukatan ng tao.